Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ивындзинӕдтӕ тӕрхондоны. Хуыгаты Илонӕ йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ сӕрибар ӕрцӕудзӕнис йӕ куысты бынатӕй. Куынӕг ӕрцыдысты нӕ адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ, цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста Ирыстон 37 азты. Цы низтӕ парахат кӕнынц фӕззӕджы рбалӕудимӕ, куыд бахизӕм нӕхимӕ нӕ сабиты гриппы вирусӕй? Нӕ республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг Хуыгаты Илона тӕрхондоны коллегимӕ бадӕтта куырдиат, цӕмӕй сӕрибар ӕрцӕуа йӕ куысты бынатӕй. Коллегийы уӕнгтӕ ацы фарсты фӕдыл комментаритӕ нӕ радтой. Процедурӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ разыдзинад радта парламент. Председатель Верховного суда Илона Адмировна Хугаева подала в отставку, подала в отставку по собственному желанию. Письмо это легло на стол президенту, и президент в полном соответствии с законом переслал его в парламент. Закон об отставке или о назначении Верховного судьи принимается на сессии парламента. Сессия парламента состоится 24 числа, и этот вопрос будет вынесен на сессию парламента. Если простое большинство из общего количества депутатов проголосует за отставку Илоны Адмировны, то она будет принята. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Хуыгаты Илона республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕгӕй кӕй кусы 2012 азы декабры мӕйӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстон 2021 азы паддзахадон ӕмвӕзадыл банысан кӕндзӕнис 1100 азы, Алани Уӕрӕсеимӕ аргъуыд куы райста, уыцы бӕрӕгбон. Банысан кодта президент Бибылты Анатолий. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 1100 азы размӕ Аланийӕ аргъуыд райсты бон уӕрӕхӕй нысан цӕудзӕнис ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Уыцы зынгӕ цау дзурӕг у нӕ дыууӕ бӕстӕты иудзинадыл. Аргъуыд исгӕйӕ, алантӕ нӕ дих кодтой цӕгат ӕмӕ хуссайрӕгтыл, скӕсӕн ӕмӕ ныгуылӕйнӕгтыл. Банысан кодта президент Бибылты Анатолий. Гриппы эпидемийы ныхмӕ вакцинӕ саразын. Ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайынц дохтыртӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты уагъд цӕуы вакцинаци. Дохтыртӕ уал развӕлгъау лӕмбынӕг басгарынц сывӕллоны ӕнӕниздзинад. Ӕрмӕст уый фӕстӕ йын арӕзт ӕрцӕуы прививкӕ. Горӕты дыккаг скъолайы вакцинаци куыд цӕуы, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Фӕззӕджы рбалӕудимӕ адӕймаг фӕтыхсы, куыд бахъахъхъӕна йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты уазал ӕмӕ гриппӕй. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕст раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕринӕгтӕ хӕрынӕй дарддӕр ма гриппы ныхмӕ хъӕуы вакцинӕтӕ аразын. Уӕлдайдӕр та лӕмӕгъ иммунитет кӕмӕн ис, уыдоны. Иууыл арӕхдӕр грипп бахӕцы сывӕллӕттыл ӕмӕ ацӕргӕ адӕмыл. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн гриппы ныхмӕ ӕнӕаргъӕй уадзынц вакцинаци. Ацы мӕй вакцинаци кӕнын райдыдтой развӕлгъау, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ рацӕуа рӕстӕг, вакцинӕ уӕнгты ахъара ӕмӕ эпидемийы рӕстӕджы бахъахъхъӕна адӕймаджы. Горӕты дыккӕгӕм скъолайы ныр цыппӕрӕм бон уагъд цӕуы гриппы ныхмӕ вакцинаци. Вакцинация против гриппа проводится у нас в республике как по всей Российской Федерации, так и у нас в республике ежегодно. Иммунопрофилактика сейчас проводится с СОВИгриппом. Вакцина выпущена Российским научно-исследовательским институтом. Она инактивированная, без побочных действий. Единственное противопоказание медицинское – это аллергия на куриные яйца, потому что вакцина сделана на курином эмбрионе. Бывают побочные явления, они обычные, в смысле нормальные такие побочные явления. Это значит болезненность, припухлость, может быть и небольшая красная реакция. Это для всех вакцин характерно. Цалынмӕ вакцинӕ арӕзт не рцыд, уӕдмӕ лӕмбынӕгӕй хъӕуы сывӕллоны ӕнӕниздзинадмӕ ркӕсын. Дохтыр развӕлгъау хъуамӕ фена сывӕллоны хъуыртӕ, сбара йын йӕ тӕвд ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ арӕзт ӕрцӕуы прививкӕ. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны прививкӕ аразын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Уый та баст у, цы дам-думтӕ парахат кӕнынц ацы вакцинӕйы ныхмӕ, ууыл. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ фыццаг хатт чи нӕ аразы вакцинӕ. Ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Гӕбӕраты Дзамболат йӕ ӕмкъласонтимӕ медицинон хойы кабинетмӕ ӕрбацыд, цӕмӕй сараза прививкӕ. Я и в прошлом году делал вакцинацию. и не заболел. В этом году тоже решил сделать вакцинацию. Гриппы ныхмӕ прививкӕтӕ арӕзт цӕудзысты алы скъолайы дӕр. Кӕй фӕнды, уыдонӕн. Сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ чи цӕуы, уыдонӕн та арӕзт цӕудзысты сывӕллӕтты поликлиникӕйы. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. 80 азы рацыд 37 азты уӕды Советон Цӕдисы репресситӕ куы райдыдтой, уӕдӕй. Ацы хъуыддаг ӕвыдӕй нӕ ныууагъта Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕртты. Бирӕ рӕстуд адӕм бахаудта уыцы мӕлӕтхӕссӕг дзӕмбыты. Уӕды азты фыдракӕндты тыххӕй абон дӕр нырма историктӕ не рцыдысты иу хъуыдымӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы хъуыдыкӕнынады репресситӕ ныууагътой арф трагикон фӕд. Абоны онг не мбӕстӕгтӕй репресситы азары чи бахауд, уыдон нӕмттӕй сбӕрӕг ӕрмӕстдӕр 400 адӕймаджы. Репрессии 1937 года оставили очень тяжелый след в памяти нашего народа. Последствия были страшные. Только по тому списку, который сейчас имеется в политическом архиве нашего главного архивного управления, этот список насчитывает 373 человека. Пострадали мы, конечно, ужасно. И я думаю, что сегодня наш моральный и научный долг исследовать эту трагическую страницу нашей истории с тем, чтобы понять, что это было и как сделать так, чтобы этого больше никогда не повторилось. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон геологон сгарӕн университеты исы абитуриенттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уыдон ист цӕуынц фӕсаууоны хайадмӕ ахӕм факультеттӕм: арӕзтадон, геологи, экономикӕ ӕмӕ менеджмент. Документтӕ ист цӕудзысты декабры мӕйы онг. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис ахуырады министрады науӕд та институты сайтыл. Университет имени Серго Орджоникидзе предлагает нашим выпускникам получить заочное, именно заочное образование по некоторым направлениям подготовки. Данный вуз подал свою заявку нам еще летом. Мы подавали объявление в средства массовой информации, но, к сожалению, никто не откликнулся вот на наше объявление. И мы решили вторично, потому что здесь есть специальности, которые, скажем так, у нас много было желающих именно, особенно по направлению подготовки магистратуры в этом году, на экономику, то же самое, да, строительство. Много было желающих поступить, и, к сожалению, у них это не вышло. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Дун фыццӕгӕм октябры райсом 6:30-ыл кафе Винченцойы ӕвдыст цӕудзӕнис Гасситы Мурат ӕмӕ Польшӕйы дунеон чемпион Кшиштоф Владарчикы тох. Ацы тох ӕвдыст цӕудзӕнис нӕ республикӕйы боксы федерацийы президент Уалыты Альберты хъӕппӕрисӕй. Гасситы Мурат абон нымад цӕуы дыккаг хуыздӕр боксерыл фыццаг уӕззау уӕзы категорийы журнал Ринг-ы версимӕ гӕсгӕ. Кафе будет работать с 5:30 до 8 часов. Несмотря на то, что бой будет в Америке поздно вечером, мы его будем транслировать рано утром. Желающие добро пожаловать. Чашечка кофе от заведения бесплатно. Дыууӕ ӕвзист, иу та бронзӕ майданы. Курскы областы ӕппӕтуӕрӕсеон турниры боксӕй хайад райстой не мбӕстаг спортсментӕ дӕр. Ӕвзонг боксертӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Се нтыстджын архайды тыххӕй сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Курскы область, город Льговы боксӕй уагъд цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон турнир «Переходная Россия». Уым хайад исынц ӕвзонг спортсментӕ Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой иууыл хуыздӕр спортсментӕ 12 азӕй уӕлӕмӕ. Хуссар Ирыстонӕй ацыд дыууӕ ӕвзонг спортсмены Джиоты Вадим, кӕцы ссис турниры уӕлахиздзау ӕмӕ Кокойты Эдуард, ӕвзист майданы хицау, фӕлӕ тох кодтой Цӕгат Ирыстон-Аланийы спортивон командӕйӕн. Спортсменты тренертӕ сты Чехойты Алан, Плиты Азӕмӕт, Кокойты Мурат, Тедеты Алик ӕмӕ Бестауты Чермен. Ӕдӕппӕт Ирыстоны дыууӕ хайӕ турнирмӕ ацыд авд спортсмены. Уыдонӕй фыццаг бынӕттӕ бацахстой ӕртӕ боксеры, ӕвзист майдантӕ дзы райстой дыууӕйӕ ӕмӕ иу та бронзӕ майдан. Вадим нын бокс кӕны супертяжты, То есть 2002-2003 год тахсам уже возраст 14 удуна 80 плюс уже шавкод супертаж. Мотинцус шав, шамай мену хам иресторан булай хан бирата шанж фон чхса азов доста. Масн вайтин бирахалта. Ходим шав мана озмардак. Иш шав умагаскаров достотын гыштыр результату. Джиоты Вадимы тренер Чехойты Алан куыд фехъусын кодта, афтӕ ма иу лиумӕ Вадим акодта дыууӕ тохы. Фыццаг тохы рамбылдта Санкт-Петербургаг боксеры, дыккаг финалон раунды спортсмен фӕхыл ис иууыл тыхджындӕр боксер дунейы чемпионимӕ. Вадим йӕхи равдыста тыхджындӕр ӕмӕ цӕттӕдӕрӕй. Победителем первенства стал боксер красного угла Джиота Вадим, Республика Алания. Зöne dis fa tarmachina fachudinia kutuma ma bunko de dis oftar of de stugmachi ma rombel dukhal. Тренер ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕ фӕхуыдтой Санкт-Петербургмӕ Пивоваровы турнирмӕ ӕмӕ сын кӕд хицауад ӕххуыс кӕна, уӕд дзы хайад райсдзысты ӕнӕмӕнгӕй. Уый ма банысан кодта, ӕвзонг боксертӕ кӕй тренировкӕ кӕнынц ног ӕмӕ хъарм залы ӕмӕ йӕ ныфс ис, кӕй дзы схъомыл кӕндзысты ӕсгуыхт боксертӕ. Тынг тыхджын турнир ве класса Б иназехум szalazó класса Б, 80 кӕнӕмӕ кандидат мастера спорта дӕчестуш турнир. Вот ин дуахал фашиман ин қаве как раз оштекке уже ринг der фито соперник der то есть уже волнение der охамтен нолве и соревнования ин ме кошек промежуток кевет нчун der ве бокс кем. Вот мен фанде ин туфинем нахи волно джини ошем ме джини Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ арӕх свӕййынц уӕлахиздзаутӕ алыхуызон ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ уӕрӕсейаг турнирты. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ, сымах та бакӕсут сӕрмагонд алӕвӕрд хъӕууон рӕстӕгмӕ.